Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para ustadz, ustazah, jamaah Masjid Baitur Rahman yang dimuliakan Allah Ta'ala. Sebelum kita memulai pengajian sore hari ini, mari kita buka dengan Ummul Quran. Kita bertawassul dengan harapan semoga ilmu yang kita dapat adalah ilmu yang manfaat fid dunya wa dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti jama'in. Thumma ila ruhi walidina wa walidikum wa ma'alimina wa ma'alimikum wa masyayikhina wa masyayikhikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammatan kafatan wa khususna ruhi walidayya. Thumma ila ruhi jamil qura wal hufat mufassirin wal fuqaha muhaddisin wa usul mafruhim wa ila arwahi jami'i sadatina wa habaibina al-hasaniyin wa husayniyin wa usulihim wa furuhim wa ila arwahi jami'il tis'ah wa man hawlahum wa usulihim furuhim wa ila arwahi jami'i awliya'illah wa lama billahi masyayifillah fi hadil wilayah wa ila arwahi muassisi Masjid Baitur Rahman wa usul mafurihim wa ila arwahi jami'i muassisi jami'an hadratul ulama. Nakhussu khususan ruh Sayyidina Habib Abdullah bin Alwi Haddad Muhammad Basir Muslim Muhammad Asmat Ashaq wa usul mafurihim inna Allah ya'nu darajatihim fil jannah wa yu'adu alaina min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim min nafhatihim fid dunya wal akhirah. Syahadallahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Ila an qala wa kana ba'du salafus shalih yaqulu, dan sebagian orang-orang soleh berkata, wallahi ma amina ahadun ala dinihi an yuslaba illa suliba. Orang-orang soleh ini berkata, demi Allah, tidaklah aman seseorang itu dari agamanya jika Allah menghendaki diselewengkan, maka seseorang itu seleweng. Jika dikehendaki oleh Allah Ta'ala tersesat, maka orang itu juga akan tersesat. Wa qad kana as-salafus shalih rahmatullahi alaihim fi ghayatil khawfi min khatimatis su' ma'a salahi a'malihim wa qillati dzunubihim. Dan sungguh orang-orang yang soleh yang semoga Allah Ta'ala merahmati mereka
saking takutnya mereka mati dalam keadaan husnul khotimah, saking khawatirnya mereka meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Padahal hitungannya orang-orang soleh itu amal perbuatan lebih baik dari orang awam, dari kita-kita, dan dosanya itu lebih sedikit. Lek panjenengan mirsani wali-wali ini Allah Ta'ala dan mirsani kiai-kiai para habaib niku cara dosa luwih titik ketimbang kula panjenengan. Cara amal niku luwih kathah mereka ketimbang kula panjenengan. Tetapi justru mereka itu khawatir, mereka itu takut mati dalam keadaan husnul khotimah. Hatta qala ba'duhum, sampai mereka itu mengatakan, lau aradu alayyal mautu alal islam bibabil hujrah wa syahadah bibabid dar, yani asyhadatu fi sabilillah, lakhtartul mauta alal islam ala babil hujrah ala syahadah ala babid dar. Niki tiang-tiang soleh niki berandai-andai, andaikan maut menjemputku, andaikan saya mati dalam keadaan Islam di pintu kamar. Terus wonten pilihan, wa syahadah bi Badar, mati dalam keadaan syahid di pintu rumah. Nah, mereka mengatakan lakhtartul maut 'alal Islam 'ala babil hujrah. Mereka lebih memilih meninggal, mereka lebih memilih mati di pintu kamar itu, mati dalam keadaan Islam, ketimbang mati syahid sing ganjarane luwih gede tapi di babidar, di pintu rumah. Dan dengan wonten pintu kamar, wonten pintu rumah. Dan pintu kamar meninggal dalam keadaan Islam. Napa niku kesandung, nggih, napa niku kaget, tapi tetap dalam keadaan Islam. Nah, niku lek dawuh para salafus saleh, aku milih sing iki ketimbang diparingi pilihan mati syahid tapi cek ndek ngene pintu ngarep, pintune omah ten ngajeng. Mati syahid tapi ada jarak, terus meninggal di jam 5 di pintu kamar niku lebih dipilih, nggih, meninggal dalam keadaan Islam niku lebih dipilih ketimbang meninggal 2 menit kemudian di pintu rumah dalam keadaan syahid. Mereka lebih memilih sing pasti-pasti mawon, ngoten lho. Sing pasti-pasti mawon. Dadi milih sing mati meninggal dalam keadaan Islam tapi di pintu kamar. Iku yang pasti. Gitu. Nah, cara kula panjenengan niku sakniki umpamane ndonga, gitu. Ya Allah, kula kepingin pas sedo
waktu ngaji. Ya Allah, kula kepingin sedo pas waktu sholat. Ya Allah, kula kepingin sedo pas waktu poso. Niku keinginan-keinginan disuwunaken tentang Allah Ta'ala pareng. Boleh kita meminta seperti itu, boleh. Gitu. Nah, harapannya siapa tahu besok memang kita dicabut nyawanya dalam keadaan seperti itu. Tapi kadang kula panjenengan cek ngenyang. Gitu. Pun saiki Gusti, nggih. Pun sakniki. Ya Allah, kula kepengin sedo dalam keadaan sholat, tapi pun sakniki benjing mawon. Kula kepengin sedo dalam keadaan poso, tapi pun sakniki itu anak-anak kula tasik alit ben mawon niku tasik ngenyang. Tasik ngenyang. Cara kula jenengan umpama temenan nggih, temenan niku diparingi tapi kadang tasik ngenyang. Soalnya napa dereng siap saestu, dereng siap saestu. Tapi nek yang soleh nggih, tiyang soleh niku nyuwun sing pasti. Nyuwun sing pasti. Nah, li'anni alasannya napa? Li'anni la adri malladzi ya'ridu liqalbi fi ma bainal hujra ila babid dar. Karena saya tidak tahu apa yang akan datang setelah ini antara pintu rumah, antara pintu kamar dengan pintu rumah. Betul semerep. Kalau kan panjenengan ini betul semerep. 1 detik ke depan, 1 menit ke depan, 1 jam ke depan, takdir Allah ini betul semerep. Nopo tasih diparingi sehat, nopo pun sakit, nopo tasih diparingi gesang, nopo pun sedo, nopo saged dahar, nopo dereng pun mboten saged dahar, kan mboten semerep. Takdir kita ke depan itu adalah haknya Allah Ta'ala. Tapi kadang kula panjenengan iki wis mikir adoh. Nggih, wis mikir adoh. Aku meneh iku ngene, aku engko iku ngene, nggih. Aku kudu ngene. Nah, lek tasik planning, tasik rencana niku nggih boleh. Rencanai engko ate nderek salat malam, aku rencanai engko tarawih, aku rencanai engko darusan. Niku boleh terus azam. Nggih. Tapi kalau menentukan aku kudu ngene, aku kok kudu ngene, nah itu hak waktu ke depan ini haknya Allah Ta'ala. Nggih, milik Allah Ta'ala. Kula kali panjenengan mboten enggak ada hak. Gitu. Nah, artinya kalau Allah menghendaki 1 menit ke depan kita naik sepeda motor, pada rencana kita naik mobil niku kan pun benten kali apa yang kita kehendaki. Nah, artinya waktu ke depan ini adalah miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kan yang untuk memiliki dijawab alasannya karena saya tidak tahu ke depannya ini 1 menit 1 jengkal ke depan ini adalah milik Allah Ta'ala. Saya tidak tahu Allah Ta'ala mau mengapakan saya ini, saya juga tidak tahu. Makanya khawatir lek umpamane waktu jarak yang hanya sejengkal, hanya semenit itu Allah Ta'ala berbuat sekehendaknya Allah Ta'ala, kan kita tidak tahu. Nah, niku alasannya seperti itu. Wa qala akharun min ba'di ikhwanihi, dan sebagian orang-orang saleh itu berkata kepada sebagian yang lain,
idza hadaranil mautu faq'ud 'inda ra'si wandur fa in ra'aitani qad mittu 'alal islam fa khudh jami'a ma ma'iya fabi'hu wa khudh bihi sakaran wa lauzan wa farriqhu 'ala sibyan. Nah niki wasiate orang-orang soleh. Kalau saya meninggal, maka duduklah kamu di sampingku, di samping kepalaku, dan tunggu. Dan ketika nazak, maka jika engkau melihatku mati dalam keadaan Islam, maka ambillah semua hartaku dan juallah, kemudian belikan permen, gula, dan buah almond, dan berikan kepada anak-anak kecil. Wa in ra'aitani qad mitu ala ghairi dzalika fa'ala min nas liyusalli alayya man arada an yusalli ala basirah. Dan jika engkau melihatku mati dalam keadaan yang tidak demikian, dalam keadaan yang tidak Islam, maka umumkan kepada manusia siapa yang mau menyolati aku. Wa kana qad dzakarallahu alamatan yu'rafu bihal farqu bainal amrayni. Yu'rafu bihal farqu bainal amrayni. Maka sungguh orang-orang soleh itu menyebutkan bagaimana mati yang bisa kita dibedakan antara Islam dengan yang tidak Islam. Qala, maka dia berkata, fara'aituhu qad mata 'alal Islam. Aku sungguh telah mengetahui dia itu mati dalam keadaan Islam. Wa fa'ala ma amarahu bihi minat tasadduqi 'ala sibyan. Maka ketika salah seorang dari sebagian orang-orang soleh itu mengetahui temannya ini mati dalam keadaan Islam, maka wasiat tadi disampaikan, wasiat ini dilakukan. Napa wasiate? Lek aku mati dalam keadaan Islam, iki tolong kabeh donyaku iki dolen, terus sedekahna nang arek-arek cilik. Nah, niki wa hikayatuhum fi dzalika katsiratun masyhurah. Niki hikayat niki masyhur. Maka kita bisa mengetahui, bisa mencontoh apa yang dilakukan oleh orang-orang soleh. Artinya apa? Ketika kita itu mau meninggal, itu wasiat, wasiat kepada ahli waris. Nah, wasiat niku bisa berupa ucapan, bisa berupa tulisan, niki wasiat. Nah, ada wasiat itu yang bersifat duniawiyah, ada wasiat itu yang berupa ukhrawiyah. Kalau yang berupa duniawiyah niku nggih wasiat tentang harta yang ditinggalkan.
Tapi kalau wasiat itu ukhrawiyah, sifatnya ukhrawi niku pesan-pesan. Pesan-pesan datang anggota keluarga yang ditinggalkan itu, katakan umpamane ojo lali jamaah, ojo lali sodako, ojo lali nyelameti aku nggih ben taun, Mas mek kirim sak talam dekona langgar nggih. Iku ojo lali nggih. Niku wasiat-wasiat yang sifatnya doa ukhrawi nggih. Nah, kula panjenengan niki kadang napa nggih? Kalau wasiat-wasiat yang sifatnya ukhrawi itu jarang. Nah, niki mestinya kudu di napa? Tanamkan, harus ditanamkan. Niku tapi lek napa? Badhe mboten wonten, tapi nggih mboten samboten badhe wonten. Jadi wasiat itu mulai ditulis mawon nggih. Suatu saat ketika kita itu mau meninggal dibaca, oh ternyata wasiat mbah iku ngene, ternyata wasiat bapak iku ngene nggih. Wasiat ibu niku ngeten. Lah niku sudah terbaca. Wa'alam annahu katsiran ma yakhtimu bis-su'i lil ladzina yatahawanuna bis-shalatil mafruḍah. Maka ketahuilah bahwa banyak sekali yang mengakhiri hidup itu dengan su'ul khotimah. Karena apa? Karena meninggalkan sholat fardu gitu. Bagi orang-orang yang meninggalkan sholat fardu niku hati-hati, kathah niki disebutkan dalam kitab niki sing meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Napa malih sampai meremehkan niki hanya meninggalkan sholat fardu, apalagi meremehkan nggih. Nah, meremehkan niki justru lebih bahaya. Wis gak nglakoni nggih meremehkan. Niki dua kali. Kalau tidak melakukan nggih itu hanya tidak melakukannya saja dosanya. Tapi lek meremehkan nggih dosa ngremehno, nggih dosa gak nglakoni. Wal iyadu billah. Kadang nun sewu kalau kita itu melihat nggih ada saudara-saudara kita yang muslim nyambut gawe sampai soro ngoten, tapi nggih ana sing ora eling pangeran, diewangi golek dhuwit soro tapi ora eling pangeran, ora eling sing maringi, sehingga golek dhuwit tapi ora salat belas nggih. Wonten tiyang niku sing wonten kan wonten. Dadi nyambut gawe terus tapi ora salat sampai sepuh, sampai iring kira-kira wis atine mati nggih tetep ngoten niku. Nggih. Pun kadung kebiasaan gak salat blas. Dadi cara ditangleti tiyang-tiyang iki lek ahli waris sing ngodoi salat pirang ewu salat. Cara difidyai pirang ton nggih. Cara difidyai pirang ton saking akeh sing ditinggal gitu. Nah niki apalagi sampai mencegah sholat, wis gak sholat di fardu niki dosa gede, meremehkan dosa gede. Napa malih tiyang niku sampai mencegah nggih, sampai mencegah sholat. Ono kancane sholat gak usah sholat wis nggih, gak usah sholat, engko selak kentekan karcis nggih, umpamane badhe mirsani pertandingan napa mirsani konser napa-napa gak usah sholat wis, ayo budal nggih. Nah niku tambah dosa, tambah double wis dosa gak nglakoni sholat, wis dosa ngremehno, wis dosa mencegah orang sholat gitu. Wa zakatul wajibah
wa zakatil wajibah, tiang-tiang sing mboten bayar zakat. Zakat fitrah niki kan mesti dibayar zakat fitrah niki. Cuma zakat sing napa? Zakat sing memang dados tanggunganipun piyambak karena ada perdagangan, ada perniagaan, ada perkebunan dan lain sebagainya, ada peternakan, itu kan wonten zakatipun. Nah niku kalau memang tidak dikeluarkan lah niku bahayain apa? Meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Walladzina yatatabba'una auratil muslimin, tiang sing biasa ngumbar kejelekan-kejelekan, tiang ingkang biasa ngumbar aib-aib dulure dhewe, nggih, tanggane, dulure, diumbar aurat, diumbar aibe. Jadi wong Jawa napa rasan-rasan ngoten niku nggih. Jadi rasan-rasan, berarti kan rasan-rasan niku mesti ngumbar keelekane tiang lintu. Jarang tiang rasan-rasan apik niku jarang. Nggih. Mesti tiang rasan-rasan niku karena dasarnya memang mboten seneng, lek mboten ngoten nggih hasud. Niku dasare tiang rasan-rasan. Mboten nenten tiang rasan-rasan niku sing apik-apik ngono nggih. Soalnya memang rasan-rasan niku nggih ngoten, hibah niku mesti sing elek-elek diungkap nggih, wal iyadu billah. Kata nama mboten ngoten niku nggih. Kadang nggih mboten sadar nggih, kadang mboten sadar. Nah, sing luwih parah saniki gibah niku mboten gibah tingkat desa, mboten gibah tingkat RT, tapi saniki gibah niku tingkat nasional. Atosipun sampun sing dirasane niku mboten tiyang sak kampung tok, tunggal kampung. Tapi sing dirasane niki wong Aceh nggih, sing dirasani wong Sumatera, sing dirasani wong Irian. Liwat nopo? Nggih liwat medsos, liwat HP, ngungkap-ungkap kejelekane. Lah niku lek dipikir-pikir kapan njaluk sepurone. Nggih, wong ndek wadoh ndek mriku. Njaluk sepurone niku kapan? Kok wani ngungkap kejelekan, wani buka aib tiang lintu. Nggih. Nah, mangkane saderengipun mbak tiang aib niku kudu dipikir dhisik, aku iku lek njaluk sepuro kapan wong ngene-ngene Kalimantan kono nggih. Halukan mboten. Nggih halukan mboten. Saniki kan kuwata ana eleke titik wis di melok dibumbon-bumboni, ora melok napa-napa melok bumboni niku nggih padha mawon. Nggih, sami mawon mengungkap kejelekan orang lain. Nggih lek tanggane dhewe suatu saat riyaya diparani njaluk sepuro nggih. Yu, aku sepurone ya ngrasani sampean, ya. Mas, aku sepurone ngrasani sampean. Saged. Tapi lek wonge ndek Kalimantan ora kenal, nggih, gak tahu ketemu, tapi ngerasan-ngerasan niki sakniki. Nggih. Sakniki, makanya sakniki kan zaman fitnah. Nah, kudu dipikir dhisik saderenge fitnah tiyang, saderenge gibah tiyang. Aku iki njaluk sepurone nang iki kapan? Nggih, njaluk sepurone kapan? Lah lek mboten njaluk sepuro, lah pancet nanggung dosa. Akhirnya napa? Akhirnya benjing ketika meninggal mboten saged njaluk sepuro, akhirnya ten akhirat sing dirasani, sing dielek-elekno niku njaluk ganjarane panjenengan. Nggih. Aku biyen Gusti kula singen nate dielek-elekaken tiyang panjen. Nggih. Tiyang niku kula mboten terami, mboten ridho. Kula suwun ganjarane. Nggih. Dadi ganjarane jenengan dipendet. Nggih mboten krasa panjen. Lek ten donya mboten krasa. Nggih. Mangkane
niki bab rasan-rasan bab ghibah niki pun dadi tradisi, tapi tradisi sing awon, tradisi sing mboten sae. Walladzina yanqusunal mikyal wal mizan, tiang-tiang ingkang ngurangi meteran, ngurangi timbangan niki nggih dikhawatirkan bisa meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Dan Quran wailul lil mutaffifin nggih. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Wong sing ngurangi timbangan, lek dodol napa? Sak kilo kurang diwarah sak kilo. Lek meteri kain sak meter kurang wis diwarah sak meter. Lek ngaspal embong mestine ketebalane 3 senti digawe 2 senti nggih. Lah wayahe ngukur Pak napa campuran wedine 3 semen siji digawe wedine 5 semene siji niku sami mawon nggih. Dadi niku mlebet wailul lil mutaffifin nggih, mlebet tiang-tiang ingkang yang kusunal mikyal wal mizan. Walladzina yakhda'una al-muslimin yaghshunahum yalbisuna 'alaihim fi umurid din wad dunya. Dan juga orang-orang yang mengaburkan urusan agama dan urusan dunia, gitu. Mencampur adukkan, mengaburkan, termasuk mengaburkan hukum, gitu. Mengaburkan hukum yang mestinya itu jelas-jelas haram, kemudian dipoles ya apa cek dadi angsal, cek dadi samar, gitu. Yang mestinya tidak boleh menjadi boleh, gitu. Yang mestinya itu dilarang oleh agama diputar balikkan menjadi sesuatu yang wajar. Niku mencampur adukkan dan mengaburkan. Lah niki nggih kudu hati-hati. Zaman sakniki niku tiyang kepingin populer. Nggih, pengin populer, kepingin terkenal. Nah, kepingin terkenal iki jalannya pintas, instan. Akhirnya gini ku mencampur adukkan termasuk urusan agama dengan urusan dunia. Viral akhirnya katakan termasuk jenengan mirsani ten YouTube gitu. Orang-orang yang tidak ahlinya, tidak ahli di bidangnya, tapi mengatakan seakan-akan dia ahli, sehingga asalnya itu jelas-jelas tidak boleh bisa menjadi boleh, gitu. Asalnya jelas haram disamarkan dengan dalil-dalil yang macam-macam, gitu. Nah, contohnya umpamane sakniki bab doa bersama umpamanya nggih. Bab doa bersama. Bab doa bersama niki kalau yang berdoa kaum muslimin sing ngamini niku selain agama Islam niku boleh, artinya kita terserah mereka mengamini, tapi kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Lalu dicampur terus sing donga wong Kristen kita melok amin, sing donga Buddha kiai ini melok amin, sing donga wong Hindu kiai ini melok amin. Lah niki amin berarti amin nang sapa? Nggih wong sing donga ning
mereka berdoa kepada Tuhan mereka. Gitu. Nah, ini kan bisa merusak akidah. Makanya seperti kegiatan seperti itu ini kan itu orang-orang liberal yang mengkaburkan urusan agama. Nah, itu salah satu contoh. Kemudian walladzina yukadzibun awliya Allah wa yunkiruna alaihim bighairi haqqin. Orang-orang yang mendustakan wali-walinya Allah taala. Wali-walinya Allah taala. Mereka mendustakan dan mengingkari keberadaan mereka. Nah, wonten Quran iku kan wonten ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Jadi memang Allah Ta'ala itu menciptakan wali-wali, kekasih-kekasihnya. Jadi mulai zaman Nabi, zaman Rasul itu Allah Ta'ala sudah menciptakan wali, kekasihnya Allah Ta'ala. Nah, di zaman setelah masa kenabian itu Allah Ta'ala tetap menciptakan wali-wali gitu. Nah, artinya kita tetap mengakui bahwa Allah Ta'ala menciptakan kekasih-kekasihnya. Itu sampai hari kiamat tetap wali itu tetap ada. Nah, kita tidak boleh mengingkari keberadaan wali itu. Nah, sehingga nanti kalau ngaos niku kalau memang wali itu masyhur, wali itu masyhur diakui oleh orang banyak bahwa beliau itu seorang wali, maka kita tidak boleh mengingkarinya karena itu ijma, kesepakatan. Katakan mamanipun kayak Wali Songo nggih. Semua orang itu mengakui beliau itu wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita tidak boleh mengingkarinya. Mboten pareng mengingkarinya. Mendustakan mereka kaya wong sakniki nggih. Wong aliran Wahabi niku mereka tidak percaya wali-walinya Allah taala. Sehingga mereka mengatakan Wali Songo itu fiktif, mek ono ceritane tok tapi gak ono keyakinan, gak ono buktine gitu. Gak ono buktine. Buktine peninggalane ya gak ono. Ya. Alasan mereka. Mereka mengatakan Wali Songo itu fiktif, cerita-cerita saja. Nah, ajaran kita Ahlussunnah wal Jamaah kalau memang wali itu sudah masyhur, nggih. Wali itu sudah terkenal, diakui oleh orang banyak, maka kita harus mengakui mereka itu wali-walinya Allah Ta'ala gitu. Pun sampai mengingkari bahayanya napa? Bahayanya niku wau. Kalau kita mengingkari wali-walinya Allah Ta'ala, bahayanya bisa meninggal dalam keadaan su'ul khotimah gitu. Nah, makanya ajaran para kiai-kiai niku nyedekno nang kene wali-wali ini Gusti Allah. Kita didekatkan dengan wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku. Kemudian juga walladzina yad'una ahwalal awliya wa maqamatihim min ghairi sidqin. Dan juga orang yang menganggap dirinya, mendeklarasikan dirinya menjadi seorang wali niku mboten pareng. Kan enten tiyang niku, aku iki wali, aku iki nabi, nggih. Aku iki malaikat, bahkan sampai malaikat barang, nggih. Sing mendeklarasikan dirinya nabi kata, nggih. Mendeklarasikan dirinya malaikat nggih wonten. Mendeklarasikan dirinya wali nggih kata. Wali niku mboten usah gak butuh deklarasi, nggih gak butuh pengakuan.
sing ngakui niku pun Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nah, orang-orang yang tergolong mereka semisal ini niku dikhawatirkan meninggal dalam keadaan su'ul khotimah wal iyadu billah. Terakhir kita tetap nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala semoga kita di akhir hidup kita di waktu yang baik, di tempat yang baik. Nggih. Niku nyuwune datang Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi terserah Allah taala. Nanti kita diwafatkan dalam keadaan sujud, napa dalam keadaan tilawatul Quran, napa dalam keadaan mengaji, napa dalam keadaan silaturahim, tidak jauh dari sekitar itu. Lek pas salat nggih atine budal salat nggih. Niku harapan kita. Semoga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima wa likul khatim lima sabaq nasrul haqq bil hadi siratal mustaqim ala alihi washabihi haqqa qadri min azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una faqihna faqih lana wa qarabata lana fi dinina. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban mubarakan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrari azza wa jalla rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna waqbalna bisirril Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.